de koumor hédmot gorólla ujilla Allah tabaraka wa taala onorar hédmotore ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Ar zedune duha dor, Allah taala onorare hálak gorouk. Hotá óilde ki báiyain, mocuwara hár hár báiyain de koumor hókkor mazé abas do, yar baáre zodi abas do dóile onorar hálakir mazé onora zaiba goi. Koume ehón abasor mazé buzí farer. Yiáno héyal goríba. Nizor izzotore félai no diba. Hókkor uore abas do dóile hókkor uore abas do. Hókkor baáre zodi do dóile tuáñra hínore abas diyóre tuáñra nizore nize hálakir mazé no zaiyó goi. Toi añí sobse foila aijja hotá hoiyum de ki buli hoile, añárar Arkanor zominor mazé añárattún dec sára, koumiyot sára kiyólla ówa foijjé? Age sobse foila demak yíanor mazé do. Añárar nizor hálaki, nizor dase kosurir duara dec sára, koumiyot sára ówa foijjé diya. Zodi añára sóiyi óitam, añárattú dec sára, koumiyot sára ówa no foitto, fiçaiya há no foitto, jenosaid há no foitto, kessú há no foitto. Tóile añárar gofolitir duara añára lori giyói de, dinottú lori giyói de hétolla, beggún besa kinar uore, din besa kina, duniya besa kina, hínor uore zetó ma giyói, Allaye bordac no gore, zomine bordac no gore, zomine hoó de tuáñra nafak, kintu decóttu neeli zagói. Ín duniyar mazé zedún ciz asé, ín añárar eçé kessú no báiyain. Ín hoó de muakkatan Allah tabaraka wa taala tuáñrare dilor mazé ki guzorer emtihan goríballa Allaye dase onorare fuain der, fuain diye, doulot diye, hoto kisimor zedún ciz diye, hín bedún muakkatan diye de. Zendilla niki hókumotor mazé sóori gorór, héçe zodi tuñí sóori gorór de héçe diuti mazé giyó, tuáñr uggwá hátiyar de, hátiyar íba sóliban, sólan nan, tuáñttún foros no. Yá yá héndilla. Zetún tuáñr diuti furai no, furai zaibo goi, hétunor mazé hókumotor hañsé hátiyar íba gosá diya foribo. Tóile hétolla zodi híba hókumotor hañsé foóñsai no zai, tuñí ki óiba? Mujrim boniba. Yá yó dinor uore tuñí soliyóre zodi ham gorór dóile tuñí izzot faiba, dinor baáre zodi gorór dóile tuñí hálak óiba. Ziyán, zar nam diba dogói, mujahidor nam dogói, zikká diba dogói. Kiyá sobse foila duniyar mazé mujahid hoó de íba beggúnottún ala. Tarár dase honó kisimor hísab kitab nai. Héndilla uggwá Allaró fiyara bondar bútore Allaye hoó de. Hé hotálla báiyain, ehón aijja añárar bútottún mujahid uiththé de yián fokor gorón sa. Yián sobse foila fokor gorón sa. Kiyólla buli hoile, añára aijja gulami, gulami tinin dedde Bormar hókumote 75 bosór. Bana gulami tinin di di. Azadir tinin no de. Tabbegirir, dalalir, inor tinin di di. Inor mazé añára fasi. Duha, zedún asé eriya, zedún córiyotor hélaf asé, dinor hélaf asé, inor mazé añára fasi giyói goi. Te ehón ziyán niki dinor uore uçíyore añárattú ham gorí za forer. Tóile añárar dil to, añárar lou foijjonto gulamir. Ze honó manúic uggwá zodi age kafer accíl, hítara beng há, cóor gussa há, hín to mana ói giyói. Tóile íba musolman óiye, musolman óiye hín mana ói giyói. Zodi bengor thengor beng matile, híba soppa gaisa háibolla. Zodi iman fíçi giyé de óile, no háibo de, iman zodi fíçi no de óile, sur gorí óile hái felibo. Tóile hé hotálla mor báiyain ókkol, añárar bútore añára zin hók mumin báiyain ókkol así, inottú hás gorí mozbut ówa foribó de. Te zibá niki añárarttún kanun baindé mujahidin ókkole, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe, Híba zonor fore honnúa uçíbo, híba tarfor Cek Burhán uçíbo, Cek Burhánor fore honnúa uçíbo, Hálot uçíbo, ende, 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 tokka, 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 hín beggún banai ziyé bái. Hín zanleyóre tará kélat de héçe, tará héçe bútore besa kina nái. Besa kina óile hálak ói zaibo. Yián kéyal gora foribó onoráttu. Toi eçé onoráre añáráre de asé búla buththí mari, sob bandiyóre, hodún dúha dibálla ziín manúic de asé, cáicta munafek asé, íine de asé abas dedde óile íin añáráttu fúna foribó. Zodi tará abas dedde híin añára zodi fúna dedde óile, tuáñrttu iman nái. Ar tará gorédde óileyó, tará yó de asé dhéngco ói zaibói. Tará moksód ki? Tará dhéngco goríbar moksód. Munafik ókkolor moksód ki? RSA Alekinore hótom gorón. Te héçe zodi tuáñra zodi, añára zodi híin ammá fúni, híin fúnidde óileyó, híin ammá guná asé. Híba mujahid ókgoi, híba falana ókgoi, híba dosona ókgoi. Dinor hélaf, koumor hélaf gorédde óile híba sáf gorí hótom gorí félo. Din Islamor mazé mujahide honódin zulum nogoré. Adol goré de. Zulum nogoré. Ziín zulum gorédde asé, dahait sur bodmac mujahidor nam loiyóre gorér, híin zintú fai híntú hótom gorí félo. Íba añár bái ókgoi, tuáñr fua ókgoi, zibá ókgoi, tabbe ókgoi, dalal ókgoi, sáf hótom gorí félo. Iín añárar ham. Iín zedin sáf goríba, tuáñrar nize baze tuáñrar iman fiçibó, tuáñrar koumor de asé izzot boçíbo, ar de asé dusra tesra hoiya no tákibo, hótom ói zaibó. Te hétolla hoóidde báiyain, onorá iín añárattún gom gorí báfa foribó. Tóile yián onoráre añárattún aros gorá zar, iín fúniyóre amól gorí zaibo buli acá gorír. Toi arekkán Bormar hókumote ekkán ziyán niki hotá hoóra, militari banar, falana banar, dosana banar, militari kiyólla bana forer añárattún? Bormar hókumottú tola militari bana forer, militari añára nize boniyum de na. Añára Rohingya hoó de íba, Rohingya Arkanot táiren sa. Rohingyar hók, Rohingya zodi fura di félaidde óile, añárattú nize dec, añárattú nize zominoré sómolonnan foroz ói zaibói. Te añáráre kiyólla duñrai duñrai eré de militari bana forer? Militari bana forer, hókumotor sáñt diya forer, duñrai duñrai eré. Tuáñra age Bormar hókumote Min Aung Hlaing ore hoóidde, tui age fura Rohingya koumor de asé hók ar raittan zodi di félaidde óile, tóile tortú honó aijja añárattún fouji banaibolla, dec sómolibolla, tortú honó kisímor fikir gorá no forer. Tuáñra de iín goródde iín de asé honó koumor Rohingyalla faida goródde no to. Rohingyare ódode hótom goríbolla, partir nam di falana gorí, dosana gorí, dunu koumor bútore fitna gola diyóre, fásad goríbolla, iín de torika banódde dehá zar. Hétolla tuáñrattú militari banaibolla, ekka homa militari banaibolla, militari banaibolla tuáñrattú honó zorurot nái to. Hín to añárar hók, añárar rait, zettót mazé añárar hók aái zaibói, Rohingya hoó de, Rohingya táiren sa buli hoó, zettót mazé tui rait mazé ciña goríbi, tarfor din loi tui tor hálot sa, Arkanor hálot sa, Arkanor mazé honó kisímor dahait sur bodmac no táibo. Iín Rohingya sómoli félibo, Rohingya hótom gorí félibo. Te yá hodún de asé duniyaré dherar mazé deháibolla, Rohingyattú juan ókkol dóri óre de asé ki nang hoó militari banar, training der, oón gorer, en gorer, hoó de beggún golot. Iín fúnodde óileyó guná óibo. Te hín de no de hotá. Hín banaiyóre goródde. Dherama. Ódode Rohingyare hótom goríbolla sistem banodde hín dehá zar. Hé hotálla báiyain, Rohingya koum ókkol úciyar ói zogói, ar bekuf no táikko, onoráre, añáráre de asé nicá daba hábai, añáráre buk banai zil. Yá etódde 8 bosór foijjonto aijja de asé zulum, Bangladecór mazé ki nang hoó toziya fodde bacár mazé tákiyóre, toó foijjonto onoráttu aijja gairot no óiyo. Tuáñráre ki bái parti banai, tuáñráre ki bái de asé lidar banai, tuáñrattú hín ki? Lidar ze niki decólla hókolla ham goríbo, híte lidar bonibo, hud bohud boni zaibo goi. Allaye banaibo de. Tuñí añí banaile híba lidar no táibo. Hétolla tortib zendilla asé, tortib motafek ham gorí zo, tuáñra duniyai faiba, ahérato faiba. Duniyar mazé tái no fariba, beggúnttu zai foribo, beggúnttu zai foribo. Kullu nafsin zaiqatul maut. Iín héyal gorá foribo. Hé hotálla imanoré fit goró, imanoré mozbut goró, incá Allah háli ar moronor fore cánti faiban, duniyait izzot faiban, héndilla torika loiyóre ham gorí zo. Dúha ham no goijjó, besa kina ham no goijjó, koumoré dúha ar hoto bosór diba? Bormaye háli gahón dúha no de. Tuáñra añárar koumor bútore zalem ókkol banaiyóre baade dúha diyé de. Tuáñrar koum loi tuáñrare dúha diyé de. Tuáñrare zulum goijjé de. Tuáñrar koumiyot loi félaiye, nationality loi félaiye. Tuáñrar koumot loiyóre, tuáñrare baza diyóre, tuáñrar nationality loi faijjé de. Te hétolla nationality yián faibolla duniyai mazé bisar diyó de, bisar yiánor mazé hók bisar fokar fán héndilla goríyóre abas diyóre aiyó. Dúha ham ar no goijjó, nize baze lidar no boinno, lidar Allaye banaibó, Allaye zodi banat dóile tuáñra nize baze lidar boni zaibagói.